Bwanyima y'empaka ezi ezibaire aha itendekyero rya Bushenyi kuba PTC, abazaani 13 kuruga omu disiturikiti ya Bushenyi nibo batoorainwe kwegaita aha tiimu ya Ankole eraajwekyera omu mpaka z'amatendekyero g'abashomesa ba purayimare eziraije kuba aha itendekyero rya Bukinda Primary Teachers College omuri Kabale omwaka ogu. Sports being participated by all learners at all categories. So eh, the ministry actually has organized that every, every region conducts a, a competition within colleges. Then from those colleges, they come up with a, a team which would represent a region. We have made this arrangement here for students to compete so that they show off their talents so that we can be able to identify them. Tugiine emizaano hatakagiiremu Covid kwonka kuruga obu egi emyaka eya Covid yoona tubaire tutakagizire mizaano egi. Mbwenu hati nibwo tugiine omwaka ogu colleges, regions ezo zoona niziza kukompitinga. Aba bahaine omu mizaano erimu omupiira gw'ebigyere, handball, ogw'okubaka, okwirukanga hamwe n'okuguruka. Amatendekyero agandi nago nigaija kutoorana abazaani abaabo kuhitsya omuhendo gw'abazaani nkaaga abaraije kujwekyera Ankole omuri Kabale. Omugandi, abazaire okuruga omu disiturikiti ya Sheema bashabirwe okwehara okwita entaranta z'abaana baabo ezi Ruhanga yaabahaire obwo barikubagyema okushoma ebitabo kwonka. Muteebwa ebi mushemereire kukora, kwonka waaguma ori focused, imwe abari omu kyamushanju, guma nooreeba goal ei orikuteebamu, otareeba aha rwa bumosho, otareeba aha rwa buryo. Abazaire niinyenda kubaijutsya, ogwo omwana arikuzaana bangambira ngu abo abamubakirayo kuzaana gye nibo barikukora gye omu kibiina. Mbwenu abazaire imwe mwaba mutakubyetegyereza mubuuze abashomesa, arikuzaana niwe ogwo ou brain ye eri sharp na n'ebitabo nabyo nabikora gye. Kandi ekigyendererwa n'okugira ngu twiheyo talents z'abaana na n'abandi bashoma, omwana orikukora gye omu sports nagaruka akora gye na n'omu kibiina. Ebi bigambirwe ahari Mutojo Integrated Primary School erikushangwa omuri Kitojo omuri Sheema obu babaire nibajaguza eizooba ry'emizaano.